tini chwng norok jotono sio chini Tipra Motha, kwtal Motha, chini division committee, block committee, seibabe chwng khaijakya kho. Phiyaba chini Tipra Mothani je Supremo, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadurni aim and objective age bo tongo, tabo bo tongo. Chini thangnai ADC election, single person, chini Maharaja nasikmungno, bini imangno baithang khainani bagwi se chini thangnai ADC ni chongmari o chwng lorai khaio. Ang age bo saka, o thangnai election abo norok jotoni sio. Chini dophani ostito lorai khainani bagwi se, chini existence no narwknani bagwi se o thangnai ADC election paio. Chini taino sir Ranjit saiklangmani kok ang omono tai kisa message. Obono bar bar mari o party ni discipline tongnani nangnai. Norok nukna Tipra hao chini Maharaja oitihasik khai kwlangmani muchungjago bo. Bahai khe age norok nukna election paikha hwnkhe bijoy misil khailaimani. Burung burung bijoy misilni namwi collection khaijago. Burung burung ongkhorwi bijoy misilni namwi borok nok sokjago, borokni dukan pat swbaijago. Nani mandai amchai bo emon kunu kwtal gotona ya obo. Phiyaba Maharajani nasikmung, bini saklaimung, obono sao chwng taklai kunu bijoy misil khaya. Tamni bagwi saidaman, ang bono jokhon bo chini Jompuijala thangwi 12 tarikh o chwng bijoy misil khainai hinwi announce khaikha phaikha bo. Bo jotono swngna suru khaikha dara, hingke chwng bahai bwtwi bwtwi khainai, tamo chalainai, bwswk songlainai, tei khai lab kwrwi. Olo ang Maharaja phai swng paikha. Bo last o bono sao, jephuru chwng Greater Tipraland manai, aphuru chwng bijoy misil khainai. O samani yagulni pore din no khano bo announce khaikha, kwbangma chini thani purbo sok paikha. Bijoy misilni mungwi kebo bono collection khaijago, kebo borokno humki rwjago, amtwi kwbangma chwng information bo mankha. Khajang takhuk tei bukhuk song. Chini party ni aim in ideology. Kunu dino borokno jur jobordosti rang nawi nwng obono enjoy ta khaidi khajang takhuk tei bukhuk song. Party ni kora instruction, chini Maharajani kora instruction obono sao. Corruption free ma khainai. Kwbangma tongo tabuk. Khumulwngo contract association chalawi CPM amolni simi. Ei thangnai government theke suru khaiwi contract association ni mungwi kwbangma lokho lokho rang chawi. Tini bo kwbangma borok o contract association no dokhol khainani bagwi se bai kwbangma policy nai tongo. Phiyaba ang tini sana muchungmani o media ni through twi sana muchungmani kok kha bo se. Chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur ni aim abo ya khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng o contract association tei kwbangma tongo, amtwi doptor rogo corruption kunu dino hwnna diglak, because corruption free mangnai, obo se chini Maharaja ni aim in object, chini party ni bo haino aim in ideology. Corruption free ma khainai. Chwng jotono sibo, chini hao Tiprasa rokni mung bai khe budget phaio, phiyaba abo chini jagao phai sokpaiya. Aboni karon no Raima Valley hai jagao tini nangmani jagao twi sokya. Amoni karon no tini Raima Valley hai jagao lama wngya. Amoni bagwi no tini Mandai hai bazaro aswk bosor bosor tongmani yagulo bo chwng sei babe tini development wngmaya, wngya mani karon khe corruption chini thani belai kwbang. Party change wngo, sorkar change wngo, kebo corruption a jaga jaga, jaga jaga tongmani bagwi tini chwng chini borok rok omoni bagwi no tini Mungia hai, Mungia kami hai jagao twi manya mani karon. Chini Maharaja ni aim in object, tei norok jotoni no, tini Tipra Mothani jara kormi ni gosinai rokni khoroksa khoroksa ni daityo tongnai. O Tiprasani rang sothik jagao, sothik jagao sogwi nangnai. Ang tini kaisa o ghotona ma sana tongo. Ani Jompuijala ayang area o. Panchayat ni nok baglaiya de mana nok phai bai khan rokni. Khoroksani mungwi no kaini kaini bumung rok wng paiwi, tabuk abo just koyek din ni bisingo no abo fund place wng sinai. Ani secretary sahorkha, phone khaikha. Hwnkhe tabok o chini thangnai sorkarni borok rok bo panchayat o thangliya. Tei chini sir Ranjit sama hai. Borok panchayat o thangliya, tabok khe thang manliya. Sak sakno kirijagwi uni chaya khaimani gwnang bwsa, tabok khe thangra liya ta. Hwnkhe secretary rok phone khaikha, chwng to sa naidi, chwng samung ma chengnai. Chwng helper nango, borok nijeo sahorkha. Haiphano chini sir Ranjit ni je samani tei kok chwngbo ekmot. Chini kormi rokno chwng tabuk o panchayat o chwng sei bai rohoya kho, o tei salaima hai ta. Karon tang bagwi hwnle kwbangma borok rok baksa khe tei saka panchayat o thangwi dokhol khainani. Obono chini borokni aim, because chini party ni main ideology no chwng follow khai. Chini main ideology tamo ba, chwng oborokno corruption free khainani bagwi se. Phiya ba corruption free khainani hwnkhe borok se age swkang corruption free mangrano. Thangnai government no kaisani borok khoroksani mungo kainwi najak. Latrine tangnani nohor kangkhe 12,000 jagao 3,000 pai rinai. Ehoro thangnai sorkarni corruption places jaga borok. Nok phaikha hwnkhe 1 lakh 30 hajar ni phaikha hwnkhe 1 lakh riwi tei 30 hajar bethanai pocket o danai. Nono warn khaina muchungma kha mo se. Phiya ba chini sorkar ebong chini o Tipra Mothani chini supremo, chini chairman Maharaja ni thani jodi ekbar khobor sogwi kha. Norok be careful, be careful. Chini Maharaja direct sile sao ang corruption kunino tolerate khaiglak. Je borok manani upojukto no nwng bono nok marinai. Je borok twi manani upojukto nwng bono twi marinai. Obo wngkha chini Tipra Mothani aim and ideology. Tamni bagwi hwnmale Tipra Motha mo kuno particular party ni bagwi ya. Mo joto Tiprasa ni regional alliance. Tiprasa ni omo party ni regional alliance obo. Joto party no o jaga o phaiwi kaisa chwng dophano mwthangnani, chini future no chwng swnamnani bagwi se tini o party ni utpoti wngmani karon. Tipra hao kwbangma party tongo. Kwbangma national party tongo. Government form khai thangkha. Phiya ba chwng khe tamo salai? Sudu mathe moidano slogan rwnai Tiprasa rok tai wngliya. Sabo saiman ek der mas bai ei Tipra Motha tini ADC power capture khaimanano hwnwi saboni biswas tong sala. Tei tini bastob, tini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur ni netritwe je osombob tongmani tini sombob wngwi thangkha. Osombob tongmani sombob wngwi thangkha. Chwng khoroksa borokni aim and ideology kaham tongmani bagwi norok nukna bo tamo sa. Bui joto paijak phano ang paijakya. Ar chini Maharaja rang bai paimaya. Abo tini chini belief ebong chini poito tongmani bagwi Tiprasa rok tini jotono kha khulugwi vote riwi pass khairok nani Mandai police o Mandai Jirania Khola. Sa wansugwi man aswk vote kwbangma paiya ni sala. Sa wansugwi man aswk vote kwbangma paiya ni. Tei tini bastob kha joto bono kha khulugwi vote rikha. Maneno opposition tini kwrwi kha sabno bulai norok. Chwng jotono thansa, tini thansani mari o phaiwi chwng jotono tini thansa wngmani o salno norok jotono most welcome khaiwi dopha thansa khe tongnani bagwi se grievances nanani bagwi ya. Phone age khailangkha, ang bo haino omtwi khaisinai hingkha khe chwng bo bai tamo different wngkha sala. Different kwrwi. Maharaja ni chwng hamjago bwkha bai hwnkha khe bini kokno chwng ma khwnalainai. Chwng thinang phainai salo dophani bagwi sakno sacrifice ma khainai chwng. Hai khe se chini itihas, chini future, chini past, present, future no nwng change khai manai. Chwng real good leader no chwng jagao ma tubunai, obo se chini aim and object. Tei kaisa kok, kwbangma borok nasing laijak, chwng saimani tongo, Mandai o buphuru committee khailai sinai dara, Jompui o buphuru divisional committee khailai sinai, buphuru block level committee khailai sinai. Chwng salaino tongo abo, Maharaja miya bo chwng salaikha, amoni swkang bo chwng salaikha, o chini full fledged committee tabuk, chini central o bo haino Tipra Mothani je rajyo committee bo hinwi mano Bangla bai hwnkhe, Central Committee actually tabuk chwng actually omo swbaijak se normally. Omono full fledged committee within 1 week ni bisingo abo structure swnamjaknai, almost ready, tabuk just bumung put up khainani. Biya bo chwng kok salai kha Maharaja bai chini full fledged kaisa committee wngnani wngthu. Amoni yagulo chwng district level o thanai, district level ni pore block level o thanai, amoni pore chwng regional committee o chwng khainai. Chini youth wings wngnai, hwnkhe bwrwi motha tongo, buma bodol hwnwi bo khaikha, abono register khainai chwng, hwnkhe jotono norok committee o phainai, norok jotono kha nasing tongmani, just tai 1 week ni bisingo abo motamoti kaisa jaga o phai sok painai. Because kaisa party rangna thangkha hwnkhe bini fourth pillar, bini fourth pillar, bini chaita yakung kaisa nok bachana thangkha hwnkhe bini chaita yakung kwrak wngna nangnai. O chaita yakung obo norok jotono khoroksa khoroksa norok ma bachanai. Tini jara Tipra Mothani kormi wngnai muchungnai rok. Maharajani direct mono sao, chwng oro kesu corruption nani bagwi ya, kesu rang chanani bagwi ya, kesu MDC no hamjagwi nok ta phaidi, kesu MLA no hamjagwi nok ta phaidi, kharong ta phaidi. Keu ba zonal chairman no bai ta phaidi. Tabuk kwbangma borok swngjago, norok ki party ni worker wngnai na administrative bo thangnai hinwi chini kormi bisingo swngjago. Jara administration o thangnai borok, bo party ni worker ma wngya. Tabuk kok kahai se, just 2 minute bisingo ang pai sinai. Norok thangnai sorkar nukha, tin, mane hamya samaya do. 3 bosorono, 3 bosorni bisingono tini kaisa asono bo jitiliya. Tamni bagwi na? Tamni bagwi na sala? Kwbangma drawbacks tongo. O drawbacks no chwng sai manwi, obono chwng amhai wngya jak, amhai party ma swnamnai, amhai chwng corruption kwlaiya mangnai, nok ang to khnajak, o Mandai to kaisa tender call wngkhaino bulai sulai bui tongo. Bobo ang nanai, bobo ang nanai, bobo ang si. Degar punu sulai, sulai. Kaya samung no twi. A party ni future tamo wngnai uansuknai. Aboni bagwino khajung takhuk tei bukhuk song, tini jara tongnai rok, attend wngnai rok, nono bar bar sao chini lokho 2021 ADC ya. Chini lokho tongo Maharaja ni chwng jephuru porjonto Tipra hani CEM, sorry, CM, Mukhyamantri swnam mesa twi chini o mission, chini vision, Greater Tipraland twi mesa porjonto chini o mission, chini o vision ma tong. Haya khe tini khayo, khna kwmai thanai, party rod bodol wngwi tong sinai, Tiprasa ni kuno ostitto ni bagwi samung khaijak yang nai, in future, chini future chini bwsa bwtwi ni bagwi, chini generation ni bagwi, chwng mungsa bo khai mangla thang tong tei. Amoni bagwi jotono be ready, norok jotono kormi kaham wngdi, ar ta kaisa party o chwng leader no ma mani nai do. Ano khoroksa borok kaisa kok samani tongo, amo bumung khul sanani kok ya. Bobo khoroksa leader tongmani no, bo khe sao ta no, ang khe da borokni leader wngjak ya ni. Tangwi saima? Kwbangma nukha hai chwng. Respect rilaiya chini leader rokno. Ang bo kaisa example sama, ang borokno hamya samaya. Joto da borokni leader rok ang twiya. Hai phano just example. Leader no chwng respect riya. Leader no respect nani chwng ma swrwngnai. Because khoroksa leader bachai phainani abo haino tini ereng ereng khe maya. Tini phainai bo ang leader pho. O miya phainai bo ang leader pho. Joton joton leader lai kha mani mani kwrwi hwnkhe party o discipline maintain khai maya wngo. Ang bo tini ang joto tini o hall o tongnai rokno amo nang koinai. Norok norokni leader ni kok khnawi choli di. Leader kunu din norok no nosto khainai naiglak. Leader ni kok khna kha hwnkhe norok jotono salsa kaham wngnai. Chwng jotono salsa chini bobisot chini future no chwng twlangwi thang manai. Jodi chwng kormi kaham wngya hwnkhe chini thinang ang bo saichung maya, norok bo saichung maya. So that kok sana chwng teibo jora manai, tini chwng kunu bason nani kok ya, tini chini o kormi, ani o kok samani o kormi sonmelono ba kormi kuthum bai panda o kok samani oron pairika, Tiprasa dopha ayuk lokthung tei Tipra Motha ayuk lokthung tei Bubagra ayuk lokthung ni oron kok samani pairika. Hambai, thank you. Belai belai no hambai. Chini borok mwrang sir Biswajit Koloi no o jora o chwngno kaham kai sukrubui chini Bubagrani kokno sai kwlangmani bagwi. Tabuk haino hai chini bwskango kok narwknai chini Tipra Motha victory wngmani ah jagao chini bini kotorma yak tongo. Aboni bagwi chwng bono paiphlai paiphlai hambai ma yapharo. Chini bwskango tabuk kok narwknai chini Tipra Motha Central Committee ni spokesperson borok gwnang Sir Anthony Debbarma. Bono bini o jora kaham yaphar rwjago. Hambai. Belai khe hambai. Tini panda khlaijakmani o khorang holo. Tinini je panda twiphang, ang jotoni mungno khuliya. Tai tini chini honorable member, chini ADC thansa chongmari o kwplai wng phainai. Tai chini NESU ni Vice Chairman, tai TSF ni Advisor, tai Tipra Motha ni bo adong. Tai chini takhuk okra tongo oro chini Ata Ranjit. Dophani bagwi choba khai phaikha. Tabuk bo lengla swnwi hwnwi lengra ya kho. Tabuk bo chobano khai tongo. Hwnwi chwng nukha, kaitorno chini young dynamic, chini Suraj, tai chini takhuk Biswajit, borok bahai khe student life ni simi samung bwtang tangwi tabuk tangwi phai tongo. Tabuk chini oro Binay song tongo, tai Renu song tongo, Roman song tongo, tei kwbangma tongo. Tai chini taklai jotono sai tongthokmani hingkha kai chini chongmari camping ni simi tai tabuk jora. Bwrwi rokni participation, buma rokni participation jotono sai bisi. Tongkhe tini o dais o achuk tongnai khoroksa tei khoroknwi se. Kok kwrwi chwng khub tongthokha chini buma bodol, bwrwi bodol, sikli bodol ongkhorwi dophani bagwi choba khainai hwnwi ongkhorma bagwi. Tai norok je oro tongnai, norok bo equally abo bai khe norok choba khai phaikha. Nono bo belai hambai khe khasuma yapharo. Bisi kok saglak, saiching chini takhuk Biswajit no prai onek kisu sai thangkha. Belai hambai ma rw bono. Ang nokno obono koino muchungo. Khorok bwswk dophano hamjagwi yapri se. Nakiba khorok bwswk dophano samung tangthani ang yapri sewi ang kisa phaida manai kiba lab manai abo hwnwi khorok bwswk ongkho. Ang koinai nokno khorok bwswk kubuino ani sak ni je profit no nahaiyawi, dophani profit no hwnwi naharwi samung bwtang tangna hwnwi ongkhornai. Khorok bwswk tong sala yak tisala naigana. Yes. Tar mane jotono dophani bagwi samung khaina hwnwi norok ongkhorwi phaijak. Tabuk chini samung tamo na nangnai. Bubagra. Bui hwno bubagra no MDC chana bagwi se bo tola ongkhorwi phaio hwnwi. Dopharok sana muchungo. Tini MDC chawi tamo mannai. Bini aboni se phano se bini thani joto kusu tongo. O ha se, pura Tripura ha se, bini se, bo se malik o Tripura ni. O hani malik hwnkhe bo. Nwng tini sanai MDC ni bagwi se tola ongkhor phai hwnwi sanai nwng sabo. Tamoni bagwi ongkhor phai bo tini MDC wngna bagwi. Nwng ang hai khe chikon sa ongkhorwi phaiwi ani o takhurokni bagwi borok baksa soman khaiwi borok baksa yapri seui samung khaina hwnwi bo phai. Abono se chwng tini bengai. Omo da Tiprasa. Omo da dophano samung tangnai. Omo da dophano hamjaknai. Ang khai kha khaio. Abo ahai bororok dophano hamjakya. Aboni bagwino tini norok ahai, chwng ahai borok tini chwng saio, maichwlam saio, maichwlam saio chwng tini kubui maichwlam jeta gwnang abono chwng tini tubui phai. Aboni bagwino kha thwinani kok kwrwi chwng dophano hamjakmani bisingo, thansa wngmani bisingo chwng kubui kubuino je chwng dabi khai khaimani, je sanmani abono chwng kubuino mannai. Manani hwnkhe tamo khaina nang, samung kwtang khaina nangnai, khorang kaisa wngna nangnai, yak baksa ma wngnai, yapri kaisa ma himnai, abo se bubagra. Tini onek kisu borok question khai tongo, bubagra tangwi CM wngya. Tamoni bagwi bo abono nana naiya, bahai khe cholinai. Bubagra bini naharma se, je bo tini nanani, je bo tini chanani, abono chayaui se ani takhurokno tang cha rwnai hwnwi bo cha rw. A hamjakmani bisingo chwng bini umbrella, bini satini tolao chwng, bini samplini tolao chwng tongwi chwng choba khai, chwng joto khai success wngnani digi chwng thangwi tongo. Abono kunu doubt khainani kok kwrwi. Kwbangma borok doubt wng tongo. Aboni bagwino nono tini ma sao. Je borok chana thumui tongo, je borok panchayat o achugwi chanai hwnwi uansugwi tong tongo, je borok leadership obo hai khe naui borokno humki domki rwui khaina hwnwi tong tongo, a borok la kubuino dophano hamjakya, abo hai borokni bagwi hwnkhe le Tipra Motha o jaga bo kwrwi, bono onurodh khaino chwng ma sanai, nwng yakar khe yakar thangmani. Kwchak kormo nwng khaibo ani Tiprasano. Nwng bono tini nok riya hwnwi tongnai, bo saichung takhuk bwswk sai thangkha. Bini upojukto bo nok manani. Bono nok riya. Nwng sabono bwthar, nini Tiprasano nwng bwtharo. Sabono swklwk, nini Tiprasano nwng swklwk. Aboni bagwino dophano je nangkuknai borokno chuba kha khe se dopha baksa khe saka kai mannai. Nwng phan sengla tongo, nini power tongo, nini kok tongo, nini phan tongo hwnwi nini dophano nwng swklwkna naikha khe, nwng a dopha tai jibono kaimaya. Aboni bagwino je borok kaimaya no se nwng yak tolwi ma tisanai. Ang tini kaisa good morning hinwi kaisa message rohor. Ang norokno bwswk khe hamjak je nwng jeswk tola kwlai tong phano ani yak nini thani sok horo. Hai khe se ang nono tisai mannai. Abo se kubui hamjakmani, abo se kaisa thansa. A borok abono khub nangjakha. Kaham khe swijak tongo abo. Hwnkhe tabuk nini dopha kwlwk tongmano nwng bo kwlwk thung hwnwi nwng naising tongo hwnkhe nini a dopha thangna mano. Khoroksa dopha judino bo komor kha hwnkha khe nwng 100 kai maya, nini 99 se nwng toro. Nwng 100% nwng thangnani Tiprasa hwnkha khe a 1% no phano nwng ma tisa khai kwlaio. Abo se nini samung, abo se nini samung bwtang tangnani. Tini chwng sai mano, tamoni bagwi tini chini Tiprasarok thansa hwnwi bwkhao phaiwi yapri kaisa himle. Karon Bubagra agi bini thago sai kwlang thangkha. Jephuru ani suk phaio, aphuru se ani o Tiprasarokno phiyogwi manai. Norok jephuru bo phaio, bono yak khali khe ta rohordi hwnwi sao. Yak khali khe ta rohordi hwnwi sao. Abo bwswk kubui kwthar. Bubagra bo agino bo bini vision nugwi tong tongo. A vision no nukmani bagwi no bo Tiprasa rokni bagwi jaga bo, bo reserve khai kwlango. A jaga o buini borok se reserve khai tini obo hai situation chwng phaio. Hwnkhe bo aphuru bahai khe sai mankha naidi. Bubagra jephuru ano suk phaio, aphuru se bo norokno phiyoknai. Kubui kwthar bubagra. Aboni bagwino 5 tarigo jephuru bini mokolni mukti kwlaio, aphuru nobar watwi phaio. Tamoni bagwi? Abo kaisa hamari blessing, abo kaisa chini dopharok bubagrano maniyani, bubagrano naisingjakmani, abo kaisa papi chwng je pap khai tongmani, abono sumsana bagwi bini mokolni mukti kwlaima logi logino nobar watwi phai sumsok. Abono chwng puitok ma khlainai, abono puitok khai se kubui dophano phiyokna hwnkha khe khomtani lub, rang puisani lub, obo hai no khibiwi se chwng kubui dophani bagwi samung ma khlainai. Chwng hwno Greater Tipraland manani abo khe sombab da hwnwi. Tangwi maya wngnai, thaijak chini bukhuk sai thangkha. Khoroknwi kha baksa tongkhai, je maya jinis no jotono mano. Khoroknwi kha baksa tongkhai, laithang muri bo hor musung mano hwnwi abo bo salai. Laithang ahai twi gwnang no se hor musungwi mano hwnkha kakai. Tamoni bagwi abo sombab kwrwi wngnai? Sombab tongo. Tamoni bagwi? Tabukno soyong o hani malik bubagra, o hani nokphang bubagra. Bo se tini ano Greater Tipraland ma rwnai hwnwi sai tongo khe. Saboni khomta tongo oro riya hwnwi sanani. Jesa khe phano chwng mannai, tamo hwnkha khe chini o choba khaitini chwng yapri kaisa khe mai himlai. Aboni bagwino norok chini kami amchai rogo samung sitra tang tongkha khe abo nono mung hamya wngya. Saboni mung hamya wngnai, bubagrani mungno se nwng hamya khlaima klai. Aboni bagwino je kunu samung tangna thana swkang kisisa mukmui uansugwi nai. Horo thuna swkang uansugwi naidi, ang a samung tangna thangkhe abo kubui jangno hamya jangno hwnwi. Aboni bagwino kwthar khai niji sak sak kaham wngkha se, niji sak sak kubuini lama himkha hwnkhe se nwng dophani lamano nwng himwi mannai. Sak sak himwi maya hwnkha khe dophani bagwi samung khainani hwnkha abo kutuk si. Chwng tabuk je sani tongmani abo chwng kunu dino kwtal khai kebono chwng dabi khai saniya. Chwng sanmani wngkha, chini je segwi twlang thangjakmani, abono se chwngno phirogwi rwdi hwnwi chwng tini sano. Aboni bagwino norok nukha na, camping phaiphuru simi bubagra keboni mungwi, keboni bodolni mungwi hamya kok saya. Jotono no hamjago hwnwi sai tongo. Nwng joto bono nasilidi, nono kebo se hamjago hwnwi bo sai tongo. Abo se kubui kwplai wngnani, kubui hani bubagra. Abo hai khe se tini sak baksa khai, kha baksa khai, yapri kaisa khai, khorang kaisa khai, tini kwplai khlai bubagra no. Aboni bagwino jotono ni oro daitto tongo, oro kebo leader simi no khainai abo ahaiya. Asol samung tangnai sabo ba norok se. Al bainai le khoroksa se. Mai bornai le borok kwbangma. Mai balnai le khoroksa se. Mai ranai le borok kwbangma. A je mai motha khanai, rawi khanai, abono norok. Aboni bagwino bubagra norokno sob somoi sai tongo. Thansa wngdi, chwng salsa le kwplai wngnai. Thansa wngdi, chwng salsa le a mai bwthaino rai mannai. Hwnkhe aboni bagwino kebo kha ta koi di. Nwng kubui samung khai tongma nukha hwnkhe nini gana gini borok tongnai. Bo jesa muchung tong phano se nono se yasi suri nini mung se bo ma saklainai. Aboni bagwino sak sak chwng sacrifice ma khainai. Abo hai khe se chwng dophano chwng saka tisai manai. Tini chwng nugo, nok soklaio, bulai toklaio, Tipra Mothano dos. Bubagra tamo sa, je kunu borok a hamya khainai le, bo je kunu party o tongdi, je kunu bodol o tongdi, bo hamya no khainai. Kintu Tipra Motha tongnai rok le, abo hai khe nwng hamya bwkha wngwi manglak. Jodi no wngkha khai, abo nwng punishment mannai. Bahai khe punishment mannai, ain mote no nwng punishment mannai. Aboni bagwino chwng dophani samung tangna hwnwi thangkha hwnkhe chwng kubuino twi chwng samung ma khainai. Abono ang ma swngo, je borokno ha kwrwi, hwnkhe bini sinimung kwrwi. Je borokno ha kwrwi, bini culture kwrwi. Je borokno ha kwrwi, bini kok kwrwi. Aboni bagwino chini bubagra chwng komor naikha hwnwi je jaga chwng nugwi phai tongo, bo aboni bagwino thik jorao bo ongkhor. Bo tini phungni mai chaya, ang tongwi sai mano. Phungni bo mai chaya, twi khopsa phano kwlaiya. Tei hopung samung khai paiwi se, tei horo 12ta 1ta nogo sokphai. Bo bono aswk shokti mankha. O shokti rwnaino nwng ang jotono borok. Bini je lamao ongkhornai, bini je habo ongkhornai, bo se bini aswk shokti. Abono nugwino bo tini dophano hamjagwi kwplai khe phaimano. Hwnkhe chwng abono a je kwplai wng phaimano chwng tola tikhlaiyaui chwng teibo saka chwng ma kaphai kwlai. Teibo saka chwng ma dumsanai. A dumsana bagwi tabuk chini lama no chwng sap ma khainai. Lama poriskar ma khainai, abo hai khe chwng srai srai khai chwng samung khai ma thanai. Khoksa rangni bagwi nuk tangnwi, nakhe nini chayaui je nangnai borok dophano chwng cha rwnai. Abo hai khe se kubui bwkha jit nangwi ma phainai. Hai khe se dopha kubuino success wngwi chwng phai manai. Chwng tini nugo, kwbangma leader, kwbangma bororok chair o achukjak. Keno tam khaikha. Phasing ang raijak bai salai ma tongo. Dhalai district o tabuk land survey wngwi tongo. Jagani survey wng tongo. A jagao chini borokni bumung kaisa phano dajakya. A dajakya wngmani karon tamo? Borok nogo achuk twtwi computer nai tongo borok. Bo jaga khali tong, bo borok boro tong, borok keno chini bumung daya. Tamoni bagwi daya? Abo jokhon te report wngwi gazette notification wngwi phaikha wngkha khe, aro Tiprasa kwrwi abo ha khas land jaga hwnwi khe borok declare khainai. Abo se borok plan. Hwnkhe tini chini borok aro achugwi tongwi, bo tini nukya. Abono twlangwi chwng representation rwikha. Revenue Minister, Settlement Director no rwikha, Secretary of the Revenue Department no rwikha, Tribal Welfare tei Forest Minister no rwikha. Chini neta rok saimanya abo. Kintu obo hai khe borok khlai tongo. Hwnkhe chwng abono kasuya hwnkha khe tabuk chwng thwna hwnkhe identify khaina phano chini jotono sai kuthuk wngkhumu. Aboni bagwino tabuk ADC o je phaimani karon tamoni bagwi ba? Tamoni bagwi bubagra ADC o phai? Position phai ang thai sai thangkha. ADC se chini asol pillar. A pillar no chwng judino thik khaiwi chwng tisai tubui mankha hwnkha khe 2023 o jeta chwng sar rwnani, a sar rwna phuru chwng aram khe sar rwi manai chwng. Abo se chini naharmani. Chini bubagra thangjak. Bo vote pa, wngkha result, counting result rwi phai kheno bo thangkha. Thangwi bo Home Minister, Prime Minister bo malai phaikha. Even bono assurance porjonto rwi hojak tongo. Norok samung tangdi, nokni je demand khaimano chwng jesa kheno rwna chesta khainai. Aboni bagwi norok khna khna, bo jephuru campaign khaio, bo tamo sa, 10 tarigo result rwkha hwnkha khe, aboni logi logi no ang Greater Tipraland no thangwi dabi khainai sanai hwnwi bo sao. Kubui no bo thangwi abo hai khe sanwi bo phaikha. Hwnkha kaisa kaham lama, kaisa je jaga bubagra wngwi ongkhor phaio je bini kok tabuk phano Delhi khwnanani baido mano. Karon agi sri sitin simi naikha hwnkha khe tabuk jora, tabuk phano bo power bo tongo. Aboni bagwino bubagrani je naharmani, je bini je dagimani, a samano chwng khaithai kwlaio. Bahai khe khainai, bwkha poriskar khe chwng ma khainai. Kwbangma chwng sai mano, block level o bahai khe samung choli tong, state o bahai khe samung choli tong. Chwng abono chwng chini MDC rokno tabukni simino chwng sai man tongo. Jodi no samung kaham wng tongya wngwi tongkha khe, report mankha khe chwng kisa le Chwng se age RTI file khainai hinwi chwng uansukha. Tamoni bagwi chwng ADC jephru chwng talgwi thanai, chwng saimano thaijak rai sai thangkha, chini takhuk Biswajit bo sai thangkha. Lama kwrwi, twi kwrwi, hospital kaham khe run wngya. A jaga rogo se chwng joto sa focus chwng ma khaithai kwlaio. Communication. Chwng tini nugo, manwi mukhai kwbangma phaljago. Kintu a mukhai chwng Agartala twlang thangjago. Aguli o khe sabo aro tax na, bono borok tax nao. Borok dam khe phalio. Chwng amtwi rokno bahai khe chwng system khaiwi chini borok sanino rang gurinai, abo hai khe chwng khlainani aborok bo chini kaisa lama tongo. Aboni bagwi nono ang tini sana muchungo, je borok young sikla rok, sikli rok, norok business khainai norok plan tongo hwnkha khe, norok orono hoito norok suru khai mano. Orono hoito norok suru khai mano. Je sorkar phaikha, chwng ADC o chakri mannai hwnwi logi logi no abo hai khe bwkharok ta khai tongdi. Karon situation no chwng ma salainai tabuk 90% oro deputation o phaijak. A 90% no rohorwi se nwng kwtal recruitment system salamkha hwnkhe se nwng chakri nanani bo nini lama khlai manai. Hwnkhe abo tini khwnani samung ya, abo time nanai, jora nanai. Hwnkhe a jora rogo norok hwnwi mano, sorkar phaimani yagulo chwngno kunu phano khaimaya hwnwi. Kintu abo nwngbo ma buji thai kwlaio. Aboni je lama o no ang sana muchungo, je jara business khaina muchungnai, je bwskang agungna muchungnai, no tabukni simi no a system rok no adopt ma khainai. Chikon ni simi se chwng kotor chwng kai mano. Abo hai khe khai tongkha khe chwng joto tabukni even mwkhwtwng khainai, even mwkhwtwng phal painai, even norok abo hai kheno chini rang, chini orono circular wngnai, abo hai kheno chwng tini mai phaikhe chanani abobo chwng khlai manai. Hwnkhe ei aborok hai kheno chinta ma khainai. Hwnkhe je borok bini samung sitra tangna digi thang tongo, je kunu borok nugo, norok bono ma buji khai. Aboni bagwino jora kom, kwbangma sajaknai chwng actually tongo, abo tini nahai jorao a kok sanai, tamo khe tini nahai jorao chwng phaima hwnkha khe, norok je bwkha hamya baksa wng tong tongo, baksa bwkha jolima tong tongo, tini nahai dino norok pura je jolimano norok pogwi ma thana, nasinmano norok pogwi ma thana, chwng nasinmano sokomorna hwnwi se chwng hamjakmano chwng tubuo tini. Pogwi ma thanai norok aborokno, tai je borokno jolimani, phonano jolio, phona bai tai kok saya hwnmano norok joto pogwi ma thanai, hai khe thansa khai chwng kaham khe nukhung salaiwi ma thanai. Aboni bagwino manai hai area o hwnkha khe belai khe sensitive, karon age phwrwng thangjago, bulai di, toklai di, sek di hinwi phwrwng thangjago, budino hamjak di, ta khlai di hwnwi hwnma kebo sajakya. Aboni bagwino tini Mandai je elaka ni wngwi ang ma sao, karon chwrai phang simi chwng nugwi phaio, Mandai o bahai khe mane chini borok tongwi phaikha. Chwng building phai mano tini, oro AC hall salam mano. Kintu borokni mind, mentality to change wngya kho. Chwng a borokni mind tei bini mentality, bini attitude abono khe chwng ma swlaiganai. Bahai khe ma swlainai, ani hoito ang ma swlaiganai. Ang age change mangnai, ang borok se ang buinobo change wngya hinwi sai mano. Aboni bagwino bisi kok saliya, joto mairokbo phuijak bai khna. Norokno abono kaisa kobongmung, bubagra bo abono sai tongo, jeta system twi chwng ma cholinai. Tabuk chwng kwtal khai kaisa je agi buni swkang je body tongmani, abono dissolve wng thanai, aboni pore kwtal khe structure swlamjaknai, aboni pore se state level, mane, district level, nini block level, aborok hai khe panchayat level khe swlamjaknai, twrwk twrwk khai. Hwnkhe norok jora kisa nasing di, joto bai no kok lam salai no aborok khlaijaknai. Abo hai khe khlaimani yagulo no chwng chini samung bwtang tabukni simi no chwng ma chengnai, chini jeta Greater Tipraland je manani abono chwng naharwi ma thanai. Aboni bagwino nokni je hamya chaya je bwkhao tongmani aborokno pokdi, pogwi kubuino dophani bagwi samung khaina bagwi chwng yapri ma selinai. Aswk sawino ang norokno thani ang ani kok thaisa thainwi samani pairwna muchungo. Abo pairwna swkang kaisano sanai, kaisa English bai proverb tongo. "It is better to die in a young age for the cause than to live like a old oak tree." Mane tamo sa, chwrai phuru no dophani samung khai thwina chao. Huda dophani samung khaiyaui bura wngwi kunu bwthai bwthai ri maya, kunu khlai maya, haino bwlai simi khiklaiwi bolong khai tonwi lab kwrwi hwnwi samani amo. Aboni bagwino, it is better to die in a young age for the cause than to live like a old oak tree. Ei abono chwng bwkhao twi chwng ma cholinai. Hwnkhe se chwng chini step by step je choba khaina thangmani, abono chwng success khaina. Aboni bagwi ang Bisramganj puila chini 5 tarigo kok narwkphuru ang a kok ma sao. It, mane, just handful of silver he left us alone. Chini leader rok aswk bosoro borok kaisa boni yak motomsa mama bai se dophani je manthai sanwi tongmano borok pogwi thangwi chwngno yakarwi uphurgo tongo. Kintu bubagra le ai yago tongmano se khibiwi se nwng bai baksa himnani hwnwi phaio. Bo bwswk bwkha torwi dophano hamjagwi bo phaikha. Abono chwng ma yachaknai, bini yakno ma yachaknai, chwng obo hai kheno bono dungsaui chwng ma thangnai. Belai khe hambai, tai chayarok tongkhe no nakardi, tai je samano kaham hwnkha ba uansukdi, hamya hwnkha ba abono khibrwdi. Belai khe hambai. Belai belai no hambai chini borom gwnang Sir Anthony Debbarma no.